Wow. Kurenah rantau kami mainkan, dek dunsanak tolonglah danga, nan buruak tolong dibuang sajo. Dalam curito kami bapasan, usah capek tamakan asuang pitanah, hanyo ka mambuek silang sangketo. Iyo panjang-panjang lah, Chan. Dah, Leng. Ado kali, Chan. Hah? Leng utang? Lah poniang, abi piti untuak bayia utang. Yo, utang jan dibuek, eh. Oh, panjang yo. Bali ciek nah. Ndak, den buek lah barang Dacan setoran nah. Payah nah, payah nah den kini. Setor baa bisa. Oh, tahu. Agiah lah kali den setor ka Acan. Ah, talok dang. Setor ko maha lah, masih tinggal. Ang nak ado nan serius, ciek, Pok. Cuma ni, dang. Dak, ko iyo den setor, Can. Babini siang ndak serius, yo, Miang. Hah? Ndak serius baa apo jo den, Can. Ah, baa serius, ah? Pulang den mojek, hanyo bongi yo. Ndak ado ang bapitih tu, yo, bangih bini ang. Mojek longang. Ha. Ha, nyo mokok lo di rumah. Bini ang? Yo, mokok lo, kai. Ha. Kok dak kalomer, deh. Oh, motor lojang, deh. Hah? Lojang, deh. Yo, lomer, deh. Lah. Amang lai kirim-kirim pitih, Pok. Hah? Amang lai kirim-kirim pitih. Oh, den gaek, den lai, den kirim pitih tu, Can. Ha. Payah nah cari pitih, gaek, lai bakirimnyo pitih. Eh, dak dibini lo, Pok. Oh, indak. Den lain dak samo jo nan lain-lain lah. Takuik jo bini kirim pitih ka gaek. Hah? Banyak kini puro di bini, Pok. Hah? Banyak urang puro di bini kini. Yo, buat tu kini tu, nyo kanyo gagah ni padusi, bele indak. Bini ang mokok yo, Miang? Inyo mokok, agak dak tolok dah awak nagan tu. Inyo lah samo candu jo awak. Kok nak mokok, nyo mokok lo. Koja-koja mokok. Iyo, koja-koja jo awak mokok ke. Iyo, iyo, mantap lah, Pok. Tanyo salero lai. Kogok yo pacik mari, ha. Mano babuek, Mak? Pasangajo mano aku patang ka dia buek, aku siang hari kan. Ayo, paten salon tu. Eh, masa? Saya dak samo di Chan lah. Mana di Chan, Bang? Di Chan tu, sekarang gadang, eh, tu. Mano urang nak biaya pitih ni, ah? Pandai balangkah hari ni.